isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bendisyon nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Naragsak ngayon kay panagdengdengag. Ti surat ngayon tayo drama ita ket manipod ganipagayam tayo Amarilo ti Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan Amarilo. Kas may sa apinarswa ti Diyos, adda matrik na tayo nga agayat. Isu nga adda nga rod karbangan tayo nga agayat ken paayat. Isu na laeng tano maminsan na ulpit ni gasat. Isu ano maminsan, narigat ti basta agtaltalaklatan, nang runa no ni ayat ti pagsasaritaan. No apay anakunak ti kastoy, palubusan nakman amang istorya iti nagbalin apadas ko. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi agayan ayat kami paylaeng kanigreg. Kastoy man dagiti pasamak. Hi, Greg. Ha? Marilo? Oh, apay akas lang naklat ka, nakakita kanyak, babe. Kwa, apay nga da ka dito eh. Ti kayat ko asawan. Nag-text mo na inawagan nakpay kumaa, sakbay ngay may ka. Anya? Ne, jak amo nga masapul gayam nga ag-text, ken umawag akpay nga umuna, sakto umay dito yung opisina. Wan tap no amok no umay ka kung saan. Anya? Kat sigod mat no umayak dito eh, nga uray sana kun nga ag-text mo no umawag. Saan ka di? Wen, ngam ediday jay. Sa bali itan. Anya? Ola, sumurot ka kanyak. Rumwarta dito opisina. Saan dito iti pagsaritaan ta? Oy, friend! Itay ka pa'y at-text dita. Mangan kakit din. Sige lang, friend. Napsugak pa'y ngamin. Makan kalat na namangan, Mira. Apay, ada ka di manan saan yun at kinawatan ka ni Greg. Ay, maasarak nga ron. Nakaad-ado arason na. Saan ba ta sigod akas jay? Isupay kit di ati kanayon ang mga uawis kanya karumwar kami. Angam ita, awanan. Di na kon maibingayan iti oras. Puro trabaho latan. Oy, friend, di mat na-i-promote iti trabaho na? Uwan? Siyempre, na-i-promote yung tao. Sigurado, imadon ti responsibilidad na. So nga awadon latan ni Greg, friend. Ay, sabali ti agparparik na kanyak, friend. Anya? Anya di kaya't mo asawan? Nadlaw ko nga nakasla iwasan nak ni Greg. Pag ko naamot, ngayon iwasan na ka tinobyom. Ado dagiti text kan awag ko adi na sungsungbatan. Saan lang nga dayta? Tunggal mapanak iji opisina na. Masapol nga ag-text, wano umawag akpay. Kan, saan kami nga agsarsarita iti opisina na? Kanayonan nga itirwar ti pagsarsaritaan mi, tunggal mapanak ijay. Anya? Iso amas-mas da awag. Kita tasaan man na natila pampanunutom, friend. Ag-overthink ka man ako na ha? Talabit, busy lang mo tinobyom. Ay, sapay ko matakas na nga agpayso, Mira. Parbangon na yun. Apay nga itakala nga sumangpay, Marilaw. Ay, kwa na. Nakainom kan sapay. Pasensya kayon. Kasangay nga mintimay sa akatrabahwak. Iso, nagja-jamming kami, pay. Nay, kita anak ko.
Masansan mo't ti panagawid mau iti kastoy nga oras. Apay, di ka mabutang. Sapay nagadaadaw ti mapukpukaw ang maipadpadamag ita. Ninanang mat, sana kun nga ubing. Di kay kadiagdanag, takabaalak ti bagik. Ala, sumber ka nga rodan iti silid mo. Tapno makaina na kamutain. Wen nanang. Hello, Greg. Agyaman akta sinong batang matlaang ti awag ko. Pasensya kang. Ado ngamin ti kliyente itay. Iso nga itaklaan nga nasong batang tiyawag mo. Okay lang, babe. Tinapatag sinong bata mon. Mabalin ka di nga kita ta inton madamdama. Ha? Sige. Aday bagakin ka. Kat amok amaragsakan ka. Sige. Tadamot lang ibagakin ka, Marilo. Talaga, babe? No kasta, agpadata nga adda sorpresa na ititunggal maysa. I-text mo tulat nga rodan, no Stadino. Kenuan niya nga oras tangag kita. Okay, babe. Anya jay ko nam nga ibagam, Greg. Kwa? Di mo kunam nga da ibagam kanyak? Wen, sikapay, Greg. Damdama akton. Sikapay ta ladies first nga ron. Sikapay nga, Rod. Ala, ibagamon ti ko nam nga ibagam kanyak, Greg. Marilo. Oh, apay nga agsan na ay kamutan. Anya day jay kunak. Ibagam kit din. Dumdum nga gak, Greg. Tangay pilitan nak. Ibagak nga rodan. Ngam sakmay na. Kaya't ko pa'y tagkid daw iti pamakawan ken ka. Ha? Lading itot nga ibaga. Ngam waswasan tanti relasyon ta. Anya? Pasensya kan. Ngam adan sa baling ay ayatek. Ket natulagan ti kalay sami. Anya? Pakawanan ako ma. Jakmat siguro pakabasulan ti panang ibagak iti punuken ka. Sorry. Apay, Greg. Apay anaramid mo ti kastoy kanyag. Ada ka di nagkurangag. Uno nagbasulak kan ka. Ha? Awan. Ngam masikugan ni Katrina. Isa masapol nga agkalay sa kamin. Sorry ha. Sapay ko matasaan ka nga gimulay ti sakit tinagam kanya. Ay pun gayam. Anya itayon jay kunam nga ibagam kanya. Awan gayam, Greg. Kun kunak lang day jay. Lipat naman ti kunak nga ibagak kumakanyam. Awan day jayan. Sige, panawan ka dito eh. Ha? Ni, papanamon nga eh. Agsubli ka dito eh. Marilo! Marilo! Pagawanan ako mananang. Nailawanan. Ay, anya ngay nga raw. Adda ditan, anak ko. Awatan tayon at tikinapod na. Tirumba nga aramidam ita, kat aywanam ana imbag tisikog mo. Iti kasta, nasalun at daw nga ipas ngay mo. Nanang. Saan mo may anagayatan ti amin? Di mo mo namnamaan, asinaan na kagayam tinakasikugkan ka. Alala, aklo naman tigasat mo, anak ko. Narigat mo't no ipilit mo tibagim ken kuana. Kahit saan nakamagayam ngay ayatay mo. Nanang. Pag nakmamdaytan, anak ko. Amom tumo siguro unti aramidam intun sumarunaw. Di ka basta-basta agtalag itilalakay. Agingga adi nakapayin kasar. Pagadalam daytan,
Marilaw, anak ko. Pudno ka di tinadamag ko, Mira. Nga, anya, manang Divina. Nga masikog ni Marilo. Ngam sininaan ang tinobyo na. Sino tinakadamagam iti dayta manang? Ay kat ija opisina ah. Amumatan. Nagbiit nga gwaras ti damag ijay. Pudno ka di? Wen manang, pudno dayta na damag mo. Di kat agpas ngay nga rod abalasang ni Marilo no kasta. Ay, kapilitin na kasta manang. Gungkunana ah. Ha? Ni, abay mo da kasta ti kunang manang? Wan ah. Takon di pakipot tumat ngamin edi ar-arman ni ading ko. Anya ngay ita, siniko ganda lang nga rod sa da imbate. Ay nakarman ah. Ha? Ala, anya man na nakarma ngay bagbagam ngay manang. Ay kat nakarma ah. Gapo iti panang pasakit na iti kabsat ko. Nay, adan sapay mo't sa bali, pagsaksitan tinakam mo iti gayem ko, malaksid iti panang busted na iti kabsat mo, manang Divina. Ah, ay ko, awan. Isulaang matday jay ti makagapukat. Ang bayamon, tanapalabas matday jayan. Masiguradok analipatan ang ti kabsat ko. Sayang lang, tasinikugan matgayam ti sabali ni Marilo. Tidakas na, linuko da pa'y. No kinayat na ko maiditi kabsat ko, saan ko maakas jay tinapasamak kan ko na. Nalala, anya ngay, kat adaditan. Imbes nga uyawan, wano imamag tayo. Tulungan, kan andingayan tayo kit din tigayim ko, manang Divina. Nukasta, talaga nga wan plano amang ibagakan ni Greg. Nagbunga ti pan nakailawan yaw, anak ko. Awanan ti makagaputap no ibagak pa'y kan kwa na nanang. Uray tawan damat dito yan. Adadan ijay Amerika iti asawa na. Ay, Marilo, anak ko. Kan maisa, kabailak mat abyagan ti anak mo. Nga uray awan aman, nanang. Alakit, adaamin ken ka a desisyon, anak ko. Basta ti kanayon nga ibagaken ka, di mo liwayan ti kumararag iti Diyos. Wen nanang, masapol apilitak ti agbalin anatibkar para itipas ngay kunto. Ay na, nagbiit ti panaway na nakaw. Nagpardas ti panagdakkel ti anak mo. Wen nga rod nanang. Kahit, kumusta ka mo tayo? Okay ako nanang. Kas makita yumat, kanayo na anaragsak. Kat gapo day ta iti anak ko. Nga oray mauy-uyaw ka, anak ko. Bayan nyo ida amang uyaw kanyak nanang. Aramid lang dagiti nagatal ti dila na ti kasta. Awan maaramidan da iti biyag da, iso ati biyag ti daduma a tao ti pakibiyangan da. Ay, sa bagay may samo na dya adibina. Isaw ti may sa makaad-adaw iti sao. Ay, wan nga ron Aging ga ita. Nasakit pa'y lang tinakam da iti panang bastad ko idi ka ni Joel akabsat da. Ay, anya pa'y lang nga tayo at ipagsakitan tinakam na. Kan nabaybayagan day jay anak ko. Kan may saan mo nga isaw, tinabasted. Di mo kabsat na. Day tangaron mo ti pagsidsidawak nanang. Bayan nyo. Amwag tuman ngagpaiso ti makagapo, no apay akas talaunay ti gura ni manang Divina kanya. Ay ayaten ka, Marilo. Sana napad kanyak ti kinaadan anak mo?
Nakasagana ka mangibilang kaspudpud nung anak ko. Basta ayatan na. Ladingitag. Ngam sa anak pa'y anak kasagana ang makiayan-ayat manan manong Eddie. Marilo. Sapay ko matamaawatan nak. Ngam no ita, ti anak ko tinakay sentruan ti atensyon ko. Awan pa'y talaga iti panunot ko ti makirelasyon manan. Di kagdalag ta maawatan ka. No pa'y kasta, si uurayak latakin ka. Urayak no kaano nga klonam ti daton ko nga ayat, Marilo. Ubing ka pa'y mo't friend. No adamot riknam kan ni Manong AD. Apay kit tinati mo ikan iti gundaway. Madlaw mo ta na simpet. Ada pa'y negosyo na. Saan mo napakarikutan ti pagbiagyo nga gina? Kangrunaan ti amin, nakasagana ang mga klon iti anak mo. Ay, jak mo, friend. Ngam no kadagito eh. Jak pa'y lakayat ti agsaw. Narigat ngamin ti agsaw iti patapos ako nada. Awan pa'y lang iti panunot ko dayta. Ipamaysak pa'y lang ti anak ko ita. Uray kaskasan oh. Kayat kumot nga ipayan iti napintas amasakbayan ti anak ko. Sa bagay, husto ta ko ng friend. Angam ulitek, no adalakit di, pakarik na am iti ayat. Awan dagas na. Luktam man ang tapusom, friend. Wento siguro, friend. Ngam no ita, awan pa'y iti panunot ko dayta. No kasta, pudno gayam nga ar-armam dayjay Marilo, Eddie? Uy, apay ka din, Divina. Ay na, anya nga'y kumati maghanap mo ka ni Marilo, kat naganak abalasang dayjay. Ha? May babain ka laeng no iso ti asawaem, Eddie. Ibagadan asigundamano ti asawaem. Ado dita ti mas may mayat ngam ni Marilo. Babalasang kan saan pa'y anaanakan. Pudno nga ado dita ti babalasang. Manyangay nga ron. Kat ni Marilo matipit-pitik ti pusok. Iso ti ayatag. Ay sus, minamaag nga ayat dayta, Eddie. Kayat mo nga rod nga uyawon da kadagiti tao. Kayat mo asikat ti pagsasaritaan da. Ibagada naganak abalasang ti asawaem. Awan bibiyang ko iti ibaga ti tao. Tinapatag, tinungpal ko ti pitpitik ti pusok. Anya? Mala, panawan kan dito, tandapay papanak. Na, madlaw ama di tinamnam na iti imbagak. No kasta, talaga seryoso iti dayjay Marilo. Suron kon! Oh, apay yun, Mira. Bigbig at akasta tilangam. Apay, asino man ang tikasuron mo? Hay! Maasarak ka ni Manang Divina. Nagad-adong ibagbagana, iso pinanawa ko na. Anya man ang tibagbagana. Nadamag na kanu ti agar-aram ken ka. Ket ko na, palagipan ka kanu, taamangan no agsikog kan tumanen. Anya? Hay! Kunana, narukup ka kano no may papan iti lalaki. Inbabain mo kano ti kumpanya tayo. Ta, nagsikog ka abalasang. Kat gapo kano, tanaganak ka abalasang. Sigurado kano, nga awanan ti lalaki amang seryoso ken ka. Ngamin, nailawan kan iti naminsan. Kat paglulukwan da ka kanulaangan dagiti lalaki. Kasta ti ko na ni Manang Divina? Hay, huwen friend. Ay, pasensya kan no inbagaknan ka. Ay na, maasarak nga mina na talaga. Ay, jakman mo. No apay kasta unay tigura ni Manang Divina kanyak. No tijak pa nangaklon idi iti kabsat na ti makagapo. Nabayagan dayjay. Kan may sa, addan pamilya ti kabsat na. Uy friend, panagkunak. Saan na ang aday ta ti makagapo? Ha? Anya ti kayat mo asawan, friend? Ay na, sigurado nga apalan na ka, gapo iti pan nakapromote mo. Ngimbato ti posisyon mo. E dinto tayso, kat saan pa'y? Nabayag nga minin iti ayan na a departamento.
Bimakuten iday ang maging gaita, saan pa'y lang ang imato ti posisyon na. Mami, inak makiayayam ija balay dahana. Sige anak, ngam agawid ka dagos, wan? Wan, mami? Ay na, talaga asaan na magawid ang ti panagdakil ti anak mo, anak ko. Wan nga rod nanang. Kasla kaano lang iti saklot-saklot tayo pa'y. Ita, addan iti elementarya ni Hana. Ay, sa bagay, ang talaga ka din nga wanan ti planom makiasawa, anak ko. Diyak mo nanang. Angam no ita, naragsak ako. Ngamin, adda ti anak ko nga inspirasyon ko iti biyag. Sa bagay mo, Kedi, makitak may ti kinaragsak mo, anak ko. Kaslawan pulaws ti problemam iti biyag. Wan ngamin, nakasingsing pati anak ko nanang. Awan pulos problema kan kwa na. Amo yumatday ta saan ka di? Ay, wain, anak ko. Talaga nasingpot ni Hana. Awan ti maibagak iti apo ko. May mayatan ti kastoy, tawan sa bali apang panunutag. Ti anak ko lang. Wamo, Kedi, Di mo nagkita dan nga agama. Wan nanang, nagkita da sakbay ang nagsubli da Greg ija Amerika. At least, nagamamuda nga agama, anak ko. Wan nanang, kunana mat amang ipaw ito iti allowance ni Hana. Ngam, jakon namaan day ta. No adda itid na, ay kat pagyamanak unay. Ngam no awan, bay amon. Ay, una, dakalan ni Hana. Kamamati ak ananakem tau ti apo ko. Wan nanang, uray inuy-uyaw dak ti tao idi. Gapo iti panaganak ko abalasang. Ngam nagbalinak anatibkar, gapo ka ni Hana. Una, ken siyempre, iti Diyos anamarswa. Wan nanang, awan ti sabali amay dayaw, no saan ati Diyos anamarswa. Dakkel ti pamatik, asaan da kami abaybayan iti anak ko. Ita Miss F addan iti junior high ti anak ko. Balasangan daytoy. Jakpay kumakayat nga ibati ngam kasapulan. Ngamin para matlaang kenkwana ti panagabrod ko. Napigsapay met ti inak isuan natalekak anang ibati kadakwada. Agdua atawan kumetten ditoy Taiwan. Kayat ko ngamin makaadal ti anak ko isuan nagsakripisyo ak nga umay agtrabaho ditoy balasiw taaw. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay tiing kapanang yornos para itipan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Marilo. Ken ka pagayam Marilo. Amin apanubok adda rason no apay. Amin arigat adda katukad na anamay. Amin aparikot adda agururay a solusyon. Ket tunggal pan nakaitibkol, masapul tayo ti bumangon. Di tay maaramid ken malagpasan dagita no awan ti tulong ti Dios anamarswa. Isu ti pagsadagan ken kamangan tayo iti amin agundaway. Alakastan pagayam Marilo, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.